Dräi Buschtawen, dräimol A, dat kennt der natierlech bestëmmt vu gewësse Geräter, déi déi Klimaklass oder Qualitéitsklass hunn. Mee dräimol A heescht och nach eppes ganz aneschters. Den Nico Thiele kann eis elo soen, ëm wat et do geet, an engem vill, vill méi seriöe Kontext. Jo, schéine gudde Remoien, Camille. Héiers du mech nach? Si mer drun? Ech héieren dech ganz gutt an et ass un dir. Jo, so eis, wat ass AAA am Kontext vun der Foire Agricole? Excellent. Dat ass och eppes ganz Wichteges. Hei gesinn mer et hannert mer, Association d'assurance accident. Dat ass natierlech eppes, wat och op der Foire Agricole ganz wichteg ass. An do hunn ech hei e wichtege Mann bei mer stoen, dat ass de Georges Hubert. Schéine gudde Mëtteg ass et schonn. Jo, gudde Mëtten. Wat ass Är Funktioun elo an dësem Kontext? Also mir sinn d'Onfallversicherung a mir indemniséieren a mir maachen d'Preventioun vun Aarbechtsaccidenter. Dat heescht, do ass jo och ganz kloer an der, an d'Statistike weisen, datt an der Landwirtschaft och ganz vill Aarbechtsaccidenter passéieren a mir probéieren do och Preventioun ze maachen, fir mat de landwirtschaftleche Betriber do ze kucken, fir hir Betriber méi sécher ze maachen. An do ass elo eng Aktioun eben, wou mer e gréissere Projet mat der Landwirtschaftskummer hunn. Dofir si mer hei och um Stand vun der Landwirtschaftskummer, fir dann dee Moment do eis e bëssen ze presentéieren an dann eben och de Projet, datt mir och an d'landwirtschaftliche Betriber ginn, den de Bau de Betriebsleadere, soen ech emol, dann do weisen, mat hinnen den Tour maachen, fir si dann dono mat engem Rapport dann drop hinzeweisen, wou nach Problemer sinn, Sécherheetsproblemer, wou se dach kënnen do Verbesserunge virhuelen. Dat ass och Preventioun, dat ass natierlech wichteg, fir ze kucken, datt guer keng Accidenter passéieren. Dat ass déi berühmte Vision zéro, datt keng Accidenter passéieren. Wat sinn do Beispiller, wou Dir elo sot, ginn et Formatiounen oder wéi kritt do de Patron gehollef? Also et ass esou, mir vun der Onfallversicherung, ee grousse Volet ass effektiv d'Vision zéro, wou mir da probéieren och All do huet d'Industriebetriber alles un ze kommen, eben och d'Landwirtschaftsbetriber, fir déi dann do ze beroden, awer dann och mat Broschüren, déi Der hei kënnt gesinn, mat Formatiounen, wou mir och deelweis subventionéieren, ganz vill Visitten dann op de Chantieren iwwerall do. An wat mer, wéi gesot, elo ugefaangen hunn, ass och an d'Landwirtschaftsbetriber ze goen, fir do dann och ze hëllefen, well do si relativ vill Accidenter, och vill mat de Béischten och. An an de landwirtschaftleche Betriber hutt Der am Fong alles, ne? Dir hutt geféierlech Produiten, Dir hutt grouss Maschinnen, si normalerweis och Atelieren nach, déi dann, wou se nach selwer Saachen zesummebauen. An d'Risikoe sinn am Fong ganz, ganz wäit gespreet, ne? A vun dohier Preventioun ganz, ganz wichteg an der Landwirtschaft och. Georges Hubert vun der AAA, Do gëtt en reellen Impakt gemaach, deen een awer am beschte Fall guer net gesäit, mat der Preventioun vun Onfäll, déi kënne passéieren. Ech soe Merci an domadder zréck bei dech, Camille. Merci Nico, wichteg Informatiounen. Natierlech wëlle mer déi Vision Zéro och hei iwwert dëse Wee weiderginn, datt mer esou mann wéi méiglech der Accidenter hunn an déi wäerten och dëst Joer rëm eng Kéier e flott Fest hunn. Dat ass da méi spéit am Joer, wou mer dann de Bilan maachen, wéi vill Accidenter et zu Lëtzebuerg gouf.